Изеннер, сірернең хада Сибдей Том, мин ам чоохтас кӧрерге сағынчам философиядаңар. Хара пасха чыл ниме, пістің хакастар аразында хакас тілінең толдырызынаң чоохтанчатхан кізі чоғыл. Мин чоохтапчам хакас тілінең. Орыс тілінең кізілер илееде, анда мындағ таласчаң ниме чоғыл, я. Хакас тілінең, хакас философиязынаңар чоохтасчаң кізі, мин амға читіре толдырызынаң чоохтанчатхан кізі мин испеем. Нимедір ол философия, ну, пастап алалар, анаң, я, пурунғы грек тілінде, пурунғы античность культуразында алза, я, философтар олар кемнер, олар, ну, любовь к мудрости тіпчелер, я, философия, я. Пу сынның оңдайын ӧтіре пілчеткен кізілер, сын теені, я, философия. Мудрость. Мудрость ол сынның оңдайы, ол хыйғаның оңдайы, ол ибіркінің, чайаанның сынында хайди полчатханын, хайди чир-чайаан пӱт парғанын аны толдырызынаң пілчеткен кізілер, мының алнында адалҷаңнар философтар. Олар кӱстенҷеңнер пу сурығларға нандырығ табарға. Нимедір ол чир-чайаан, кізі хайдаң пӱт парған, я, атом, олар ол туста атом ниме, пу теенін пурунғы грек чоны аны сығара полған, я. Ам пӱӱнгі туста, я, нимедір ол хакас философиязы. Кемнер олар хакас философтары? Піди сизін полдырғанда, пістің хакас философтары, я, вот философтар чіли. Мин пілбинчем, но мин сынап чоохтаза, хакас философтарны пілбинчем. Пістің парлар наука тоғынҷылары. Кандидаттар пар, докторлар пар. Но философтарны мин пілбинчем. Хакас философтарын. Оларның, пістің докторларның, философия докторларының тоғыстарын хығырғам мин, кандидаттарның тоғыстарын хығырғам. Мин анда піліс таппаам. Мин просто чем піди кӱн чоохтанчатхан ӱчӱн піліс таппаам. Чоохтап пирем, ам, пір ле категория. Философияда пір категория андағ нимелер, я. Иң ӧӧн категориязы философияның, а дальше орыстап чоохтаза, истина. Ол иң не пастағы фундаментальный категория, истина. Сын теені, я. Ам кӧріңер, пурунғыдаң сығара, пурунғы грек чонының сығара, амға читіре прай философия кинделерінде, ӱгредіг кинделерінде анда пазылығ: истина бывает абсолютно, истина бывает относительно. Андағ ікі тӧстіг пар, я. Ам мин философияны кӧмес-кӧмес пілерге кӱстенчеткен кізі чіли чоохтапчам. Я, ол минің философияҷа піліс паза пілініс. Сын, истина теені, я. Сын сыбыра полча хаҷан даа толдыра, ол ікінҷілестіг полбинча. Сын теені, я. Ну, орыстап чоохтаза, я, истина относительной не бывает, она всегда бывает абсолютной. Мин аны хакаснаң піди чоохтапчам. Сынның оңдайы хаҷан даа толдыра полча. Ол ікінҷілестіг полбинча. Ам кӧзіт пирем, пу, ниме, кӧзідімнерні. Я, амох. Амох пір ниме кӧзіт пирем, даа, сын, я. Нимедір ол сын, ам кӧріңер. Мин сірерге кӧзіт пирем пір нимені, ам сірер піл поларзар, ол сынның оңдайын, ол чӱс толдыра сын алай ікінҷілестіг сын, сын теені, я. Сірер толдыра оңдайынаң піл поларзар ол предметті, объектті мин кӧзіт пирем, алай сірер ікінҷілирзер аны, я. Пу, ну, нимедір. Ну, сірер ікінҷілирзер, конечно, я, тирзер. Ну, халас кизегін не тӧӧй кӧрінче, кискен халас, я. Хлеб орыстап чоохтаза, халас. Я, ам сынны чоохтапчам, ол халас. Мин ысыр кӧргем, я, киртінче. Исчеңер маны. Ну, ам кӧріңер. Аны мин пілчем халас. Сірер ікінҷілирзер. Сірер ноға ікінҷілирзер? А сірер пілбинчезер, аны тутылып кӧрбеезер, я, сирт кӧрбеезер. А мин ікінҷілебинчем. Кӧріңер. Сын теені, я, сірер ікінҷілепчезер, но ол сын нимес, ікінҷілезі ол тайма ниме. Аның ады сын нимес, тайма. Аның позының ады пар. Сын ол пір ле полча. Сын пір саңай тайма, улуғ туста сын, андағ ниме полбинча. Пу алай ба халас, алай ба халас нимес. Хайзы-да орта. Я, пу нимені, мин мында кимірібіскем. Халас сын ниме, халас нимес полбаза, ол тайма. Ам философтар піди тіпчелер: истина бывает относительная, истина абсолютная. Пу абсолютная истина. Сын толдырызын, я. Ам чоохтап кӧріңер, хайда мында относительная истина. Чоохтап кӧріңер. Относительная истина полбинча. Андағ ниме чоғыл. Относительная полча піліс. Истина нимес. Піліс полча, я, ікінҷілестіг піліс. Че сын ікінҷілестіг полбинча. Пістің докторлар, философия докторлары хакасия.комда, мин оларнаң даа таласхам, олар тіпчелер: истина, она бывает абсолютной, и она бывает относительной. Ол философияның докторы иди тіпче. Всё. Мында пілістіг, я. Как дважды два четыре тіпчелер, я. Алай пан, алай пропал, я. Алай син сынны чоохтапчазың, алай чӧлінчезің, алай тайма ниме чоохтапчазың, я. Хаҷан философ кізі тіпче, истина бывает относительной, всё. Ол профнепригодный философ. Орыстап чоохтаза. Сын хаҷан даа ол толдыра полча. Ам ікінҷі нимені кӧзіт пирем. Ам сірер кӧрерзер, я. Ну, ниме дір ол. Ам толдыра сынны чоохтап пиріңер, я, прай кӧзіт пирем, не. Я, сірер орта сизінчезер. Конечно, пу смартфонның тутхызы. Пу абсолютная истина. Я. Ікінҷілеҷең ниме пар ба мында? Анда пірдее ікінҷіленҷең ниме чоғыл. Мында астыхчаң ниме чоғыл. Ол смартфонның тутхызы. Ӱнетін алғам, ӱнетін иди иділген ниме. Аның пасха назначениезі чоғыл. Ам, я, компьютер мин тіпчем, я. Мин тіпчем компьютер. Сірер ікінҷілепчезер бе компьютер теенін, я, а мин сірерге кӧзіт пирем, я, пір нимені, а ол компьютер, я. Пу ниме, пу компьютер бе? Пілістіг, я. Ол чаҷын, ол компьютер нимес, я. Чаҷын технологиязы. Ам хаҷан философ тіпче истина относительная, я. Ол ноо нимені піл полбинча, ол піл полбинча пір нимені. Хаҷан кізі чоохтанча, мына пу чаҷын, я. Мына полар, мына айпад, пу нимені, я, смартфон тутхызы. Пу толдыра піліс, сын оңдайынаң толдыра піліс, мында ікінҷілеҷең ниме чоғыл. Анаң философтар піди тіпчелер. Но сірер же пілбинчезер, ноо нименең пу иділ парған, я? Хайдағ аның материал, состав, я, прай кем иткен, я, аны же пілбинчезер. А, это же истина относительная. Мында хайди тіпчелер. Мында парча подстановка. То есть кізінің сағызын алҷастырып кӱстенчелер. Пу хайдағ нименең иділгені, ол ікінҷі сурығ, ікінҷі сыны, пастағы сыны, ікінҷілігі сыны, орта толдыра сыны, пу смартфонның тутхызы, я. Ікінҷізі, ноо нименең ол иділген, анзы паза изере ікінҷі сурии. Ноо нименең иділген істезерге итсе, мының теханализ ибзерге кирек, пілістіг полып парар, ноо нименең. Идӧк толдыразынаң пірдее ікінҷілебин, полған на атомын сайнабызарға чарир, андағ технология полза. Піл поларға чарир, пірдее ікінҷілебин піл поларға чарир, ноо нименең ол иділіг. Мында пазох астыхчаң ниме чох полар. Пазох піс сынны, сын теен нимені піс піл поларбыс толдыразынаң. Пірдее астыхпин. Аннаңар истина орыстап чоохтаза, я, ол относительный полбинча. Ол саба сағыс, ол логиказы чох кізілер аны иди тіпчелер. Сағын полбинчатхан кізілер тіпчелер, я, олар піл полбинчалар, нимедір ол объект, а нимедір ол состав объекта, я. Олар ол ікі сурығны пірге кӱстенчелер ит поларға. Олар піл полбинчалар аны. Аннаңар тіпчелер, истина непознаваема. Олар иди тіпчелер. Истина познаваема, орыстап чоохтаза, на 100%. Мында пірдее астыхчаң ниме чоғыл пу смартфон тутхызы. Пірдее астыхчаң ниме чоғыл, я. Толдыразын кізі пілче. Истина 100% познаваема. Ікінҷіленҷік ниме пірдее чоғыл. Состав, я. Пазох химанализ идібізерге кирек, физический анализ идібізерге. Пазох 100% піл поларға чарир, хайдағ металлдаң иділген пу нимелер прай. Идӧк 100% аны ікінҷі. Анаң ӱзінҷі сурығ пасха полар, пазох піл поларға чарир, я. Полған на сурығның позының нандырии пар. Ол полған на сурығның нандыриин 100% толдырызының пілізі пар. Вот пу сын теен категориядаңар піс пӱӱн чоохтастыбыс, я, сын теені ол хаҷан даа толдыра полча, ол ікінҷілестіг ниме полбинча. Ікінҷілестіг ниме полча читіре пілбинчеткен піліс, тайма. Ол ікінҷілестіг ниме. Тайманаңар піс чоохтазарбыс пасха нимеде, я. А пӱӱнгі туста піліңер, орыс тілінде, кем философияны аймасча, піліңер, хаҷан даа, истина хаҷан даа полча абсолютный. Ам орыстап иди тиргері хакастың чоохтаза, ол піди полча, сын хаҷан даа толдыра полча. Ол ікінҷілестіг полбинча, 99,9%-ке полбинча, ол 100%-ке толдыразының. Толдыразының пірдее хыйыхталча чох иді. Я. Вот, сірернең хада полған Сибдей Том, сын теен категория хоостыра философия чізе. Философияда иң пастағы, иң толдыра, иң пілістіг ниме, иң аарлығ ол сын теен нименің оңдайы. Аны кізі пілзе, кізі астыхпас, анда даа пасха даа прай нимелерде. Анда даа кізі пілер хайди, кізі пілер пілістің оңдайларын. Нимедір ол пілерге, а нимедір ол пілбеске. Че, сірернең хада полған Сибдей Том, пу минің пастағы чоох философия категориялары хоостыра.